قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатны Нуртдин-гьажиге бережекбиз. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ассаламу алейкум, аявлу жамаат. Аллагьу Таала гьар бир этген яхшы амалларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин. Юреклерибиздеги иманларыбыз аз буса, Аллагьу Таала къозгъатып, йылдан йылгъа дагъы да яхшы амаллар этип етишмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аявлу дин къардашлар, бугюн сизге гиччирек насигьат этме сюемен. Машгьур болгъан, бизин арабызда юрюлеген лап да къутсуз амал, къутсуз, къутсуз деп айтылагъан кюйде, шонча да бек эрши амал, зинаны гьакъында. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин етти де саныбызны шо зина этегенлерден болмакълыкъдан барыбызны сакъласын, я Аллагь. Гёзлерибиз болсун, къолларыбыз болсун, аякъларыбыз болсун, тилибиз болсун, къурсагъыбыз болсун, шолай гьарам затгъа ювукъ болагъанлардан болмакълыкъдан Аллагьу Таала барыбызны сакъласын, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, бу зина деп айтагъан иш нечакъы да бек къутсуз ишдир деп айта. Тавратда да, Инжилде де, Забурда да шо зина этмакълыкъны инкар этип, нечакъы да къутсуз экени англашылгъандыр деп айта. Огъар гёре оьр болгъан Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуръанул Кариминде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. Маънасы, аявлу дин къардашлар: ولا تقربوا الزنا. Сиз зиналыкъгъа ювукъ болмагъыз деп айта. Гьис этип къарагъыз, аявлу дин къардашлар. Этмегиз деп айтмай. Шо зиналыкъгъа ювукъ болмагъыз деп айта Аллагьу Таала. إنه كان فاحشة. Гертиден де, шо зина этмакълыкъ деп айтагъан зат къутсуз затдыр деп айта. Ким айта, аявлу дин къардашлар? Оьр болгъан Аллагьу Таала айта. Къутсуз затдыр деп айта. فإنه كان فاحشة وساء سبيلا деп айта. Аллагьны дазуларындан чыгъагъан, Аллагьгъа асиликге этеген ёлланы инг де яман ёлудур деп айта зина этмеклик, аявлу дин къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, оьзюбюз зина этегенлерден де болмакълыкъгъа, бизин авлетлерибиз ва бизин уьягьлюлерибиз шо къутсуз ишге тюшегенлерден болмакълыкъдан Аллагьу Таала оьзюню рагьмусундан барыбызны сакъласын, я Аллагь. Бек терен гирмей, аявлу дин къардашлар, гьадислени башлагъанча хитап этме сюемен. Эй мени аявлу дин къызардашым! Гьалиги заманда модадан ва знаменитостьлардан уьлгю алагъан, Аллагьу Таала гьарам этген, башларынгны, чачларынгны ачып юрюйген, эрлеринги, къашларынгны накъышлайгъан, Аллагьу Таала уят этип яп деп айтгъан ерлеринги ачып, сансаларынгны, юбкаларынгны къысгъа этип юрюйген. Эй къызардашым, бугюн оьлмесенг, тангала оьлген заманда, оьле турагъан заманынгда шу этген сени амалларынг сагъа кёмек этежек. Тар къабурну ичине гирген заманда шо башынгны ачып юрюгенинг, оьзге эркеклени сен юрюп барагъан заманда сагъа арт бурулуп туруп, шулай этдирип, елкелерин буруп сагъа къаратгъан, оьзюнг этегенден де къайры, оьзге эркеклени гюнагь ишге тюшюрген, сен тар къабургъа гиргенде шо этген амалынг сагъа кёмек этежекми, гьей мени дин къызардашым? Оьлген заманда гьисап-суал этилинип, сени яхшы амалларынгны, яман амалларынгны мизан терезеге салагъан заманда, шо сен къысгъа юбка булан юрюген, баш чачларынгны ачып юрюген, оьзюнг де гьарам иш этип, асилик этип, ва башгъа мусулман эргишилени де сагъа бакъдырып, шоланы да аси этген, сагъа кёмек этежек. Аллагьны алдында токътагъан заманда не деп айтажакъсан сен? Аллагь, уял, уят, уят деп айтагъан зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «Ал-хаяу минал иман». Уялмакълыкъ иманны, иман бар болмакълыкъдандыр деп айта. Шо саялы, эй къызардашым, сагъа айтаман, бугюнгю шо модалардан уьлгю алагъан. Мен сагъа айтайым, уьлгю алма тарыкъ тийишли адамланы. Гьалиги заманда, аявлу дин къардашлар, барыбыз да билеген кюйде айтайым, уьлгю алмагъа тарыкъдыр, аявлу дин къардашлар, гьар бир эркекге де тийишли болгъан, тарыкъ болгъан Хадижадан. Эсгерейим, аявлу дин къардашлар, гьар бир къатынгишилени оьзлерден уьлгю алма тарыкъ, эй къызардашым, сагъа айтаман. Биринчи къатынгиши ислам динни алгъан, аявлу дин къардашлар, эй къызардашым, Хадижадыр. Муна сагъа уьлгю. Нечик уятлы болгъан, нечик адам болгъан ва нечик аркъа-таяв болгъан. Уьягьлюсюне де ва оьзгелеге де уьлгю береген, аркъа тиревге таяп болагъанда йимик, оьзюню уьягьлюсюнде болгъан. Чатдакъ болмагъан уьягьлюсюне де ва оьзгелеге де асиликге тюшмекликге, аркъа таяп болагъан кюйде уьлгю алмагъа. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, биринчи ислам дин саялы жан берген къатынгиши, аявлу дин къардашлар, Сумайя болгъан. Дин саялы жанын къыймакъ, шагьит болмакъ артыкъ зат боламы, аявлу дин къардашлар? Биринчиси къатынгиши болгъан Сумайя деп айтагъан. Муна сагъа уьлгю алмадан. Экинчиси, лап да бек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюеген Фатимату Загьра болгъан. Пайхаммарны сюймек нечик бола, аявлу дин къардашлар? Уьлгю алма тарыкъбыз, Пайхаммарны нечик бек сюе болгъан Фатимату Загьра. Шолай сюегенлерден болмагъа уьлгю ал. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, илму даражаланы, терен илмулагъа етишген, гьалгъа етишген къатынгишилени бириси Айша радияллагьу ангьа болгъан. Она сагъа уьлгю алмагъа, илму охумагъа, динде англавлу болмагъа, гьакъны, гьарамны билмеге. Дагъы да бир гюнню ичинде бары да халкъдан артыкъ садагъа этген къатынгиши болгъан, аявлу дин къардашлар, Ханза болгъан. Гёресен, къызардашым, гьалиги замандагъы модалардан уьлгю алмай, муна шулай тийишли, бизге де ва бизден болажакъ сонггу насиллагъа да уьлгю берегенлерден, уьлгю алагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала сагъа насип этсин. Эй къызардашым, эсинге гелме бола, гьалиги заманда нечик айта, узун затлар гийсем, генг затлар гийсем, исси бола деп айтып. Эс тапдырайым сагъа, къызардашым. Бу гюнню къаншарындан эсе, къыямат гюн болгъан заманда жагьаннемни оту бек тиежек сагъа. Шо ачгъан, тийишсиз ерлеринги ачгъан саялы. Чачларынг болсун, инбашларынг болсун, аякъларынг болсун. Шо саялы эс табып, шулайлардан уьлгю алагъанлардан болмагъа сагъа да, бизин къызларыбызгъа да, бизден болажакъ барысына да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, буланы айтмакълыкъны маънасы, шайтан айтгъан, алайгьи лаънат, къатынгишилер мени тузакъларым деп айтгъан. Тузакъ болмаймы, аявлу дин къардашлар? Бир де ойламагъан, бу сагьат асиликге етишмеге деп айтып ойлашмайгъан адамны арив ийис чачып, баш келпетин де ачып, аякъларын да, инбашларын да ачып юрюйген адамны гёрген заманда, такъсырсыз улан яшлар шогъар къарамакъ булан да гёзюню зинасына тюше. Аллагьу Таала шолайлардан болмакълыкъдан, къызардашым, сен шолайланы этегенлерден болмакълыкъдан да, сен де, биз де шо тузакъгъа тюшегенлерден болмакълыкъдан Аллагьу Таала сакъласын. Экинчи хитабым айтма сюемен, гьей мени дин къардашым, динни багъанасын генг этмеге, динни багъанасын эркин этегенлерден болмагъа яратылынгъан мени дин къардашым, эргишилеге айтаман. Сен шубур-кубур этип, къулакъларына илинип, асиликге тюшмеген къатынгишини алдатагъан, ят къатынгишини авратларына оьзюнг сююп къарайгъан, бир де ойлашмай, бир де Аллагьдан да, инбашынгдагъы малайиклер де гёрегенден де уялмай, асиликге тюшеген, гьей къардашым. Бугюн сен эгер де оьлсенг, оьлеген заманынгда сагъа шо имандан оьлмеге яда имансыз оьлмеге кёмек этежекми? Оьлюп сен къабурну ичине гирген заманда, Мункар Накир сагъа суал этеген заманда енгиллик берерми? Мизан терезелеге салгъан заманда шо этген амалынгны сени яхшы янына авур гелерми яда яман янына авур гелерми? Гьис этип къара, бугюн Аллагьу Таала сагъа мюгьлет берген заманда товба этмеге, оьлгенден сонг геч болажакъсан. Гьалиги заман бек машгьурдур, аявлу дин къардашлар, барыбыз да билебиз. Эргишилер къыдыра эри бар къатынлар булан. Эри бар къатынлар къыдыра эргишилер булан. Аллагьу Таала юреклерибиздеги иманларыбызны шонча да осал этген, шонча да къутсуз ишге ортакъчылыкъ этебиз. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шолайлардан болмакълыкъдан бизин сакъласын. Гьей мени агъам, шо асиликге этеген, эгер де сен уьлгю аламсан, шо эки-уьч къатындан къыдырмакълыкъ яхшы деп айтып, бугюн тангала шо эки-уьч къатындан къыдыргъанлыгъынг Аллагьны алдында эретургъанда нечик болажакъ? Шону эсге алып, товба этегенлерден болмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, Аллагь. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала айта: «لكل ملك حمى، وإن حمى الله محارمه». Гьар бир пача, гьар бир пачаны салагъан дазулары бар деп айта, шондан чыкъма ярамай. Шондан чыкъса, такъсыргъа тюшеген. «وإن حمى الله محارمه». Гертиден де, оьр болгъан Аллагьны дазулары бизге салгъан, аявлу дин къардашлар, محارمه, гьарам деп айтып бизге билдирген. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, эргишилеге айтма сюемен. Кимге мюгьлет болса деп айта, арив тиштайпа, бет келпети гелген, арив, сени асиликге чакъырып, тёшекге ятмакълыкъгъа, шончакъы да енгил кюйюнде сагъа тёшекге ятып къыдырмакълыкъ болгъан заманда, «أنا أخاف الله», мен Аллагьдан къоркъаман деп шо ерде сен иманынгдан токътап болсанг, сен женнетге гирежексен. Нечик гючлю затдыр, аявлу дин къардашлар. Сагъа ёрайман шолай амалны, эй мени дин къардашым. Кёп машгьур болгъан шу ишни токътатма герек, аявлу дин къардашлар. Имам Шафии айтгъан, радияллагьу ангьу, зина деп айтагъан зат биревге борчгъа бермеклик йимикдир деп айтгъан. Ай, борч йимикдир деп айтгъан. Сен къайтармасанг, сени уьягьлюлерингден чыгъагъан. Сен уьягьлюлерингден чыкъмаса, сонгу уьягьлюлерингден чыгъагъан. Ай, ондан мурат, аявлу дин къардашлар, ким зиналыкъ этсе, оьзюню уьягьлюсюнден, оьзюню къызындан, оьзюню къатынындан, оьзюню къызардашындан, оьзюню тётясындан, бирисинден чыгъажакъ деп айтгъан шу зиналыкъны юрютеген адамлыкъгъа. Гёресиз, янгыз бизге тиймей, аявлу дин къардашлар, шу къутсуз ишни балагьы. Бизден туважакъгъы наслуларыбызгъа да тиер. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолайлардан болмакълыкъдан барыбызны да сакъласын. Гертиден де, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзге гьадисинде айтгъан: эргиши ят къатынгишиге шулай гёзюнден къарамакъ деп айтгъан, иблис алайгьиллаънатны агъулангъан огъуну мисалындадыр деп айтгъан. Гьали гьис этип, тергев этип къарайыкъ, аявлу дин къардашлар. Окъ, стрела. Юрекге тийсе, юрекни бузар. Ашкъазангъа тийсе, ашкъазанны бузар. Гёзюбюзге гирсе, гёзюбюзню бузар. Нечик айтды Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам? Агъулангъан окъ йимик. Яды бар стрела йимик деп айтгъан. Къайсы саныбызгъа да тийсе де, къарагъыз, аявлу дин къардашлар, гёзюбюзден болсун, авратыбыздан болсун, къайсы саныбызгъа да тийсе де, агъуну эте, савлай къавкъаланы буза. Къолубузгъа тийсе де, аягъыбызгъа тийсе де, юрегибизге тийсе де, шону агъусу яйылады. Шо саялы, аявлу дин къардашлар, сизин сакълама сюемен шо иблис алайгьиллаънатны агъулангъан окълары тиегенлерден болмакълыкъдан. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолайлардан болмакълыкъдан барыбызны да сакъласын. Этген бусакъ да шолай амалланы товба этип, Аллагьу Таала тюз ёлгъа салсын, я Аллагь. Гертиден де, зина деп айтагъан иш, аявлу дин къардашлар, бек къутсуз ишдир. Оьзюню этмакълыкъ саялы Аллагьу Таала алты балагь бередир деп айта. Уьчюсюн дюньялыкъда бередир деп айта, уьчюсюн ахыратда бередир деп айта. Олайларын эсгерсек, аявлу дин къардашлар, дюньялыкъда береген биринчиси, Аллагьу Таала баракатын тайдырма башлар деп айта шону. Баймусанг да, бир ишни, арив ишни ишлеймисен де, сени баракатынгны, сени этеген ишингден гелеген хайырынгны баракаты къутсуз болма башлар, тайдырар деп айта. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, дюньялыкъда берегенлерини, яхшы амал этмеклигингни алдында перде болар сени деп айта. Бир де оюнга гелмежек деп айта, яхшы амал этейим, товба этейим, садакъа этейим деп айтып. Шо сени алдынгда перде болар деп айтгъан яхшы амал этмекликге. Уьчюнчюсю деп айта, инсанланы юреклери сагъа багъып къарагъан заманда, инсанланы юреклери сагъа къарывлу болажакъ деп айта. Гьа, муна гьана геле тура, муна гьана бу баягъы деп айтып, шо юреклерине къарывлукъ салажакъ деп айта. Аллагьу Таала шолайлардан болмакъдан сакъласын. Уьчюсюн эсгерсек, олайларын ахыратда береген деп айта. Аявлу дин къардашлар, къарагъыз. Дюньялыкъда да тие бугъар къапас, ахыратда да. Ахыратда берегенлерини биринчиси, Аллагьу Таала лап да бек ачувундан къаражакъ деп айта шо адамгъа. Зиначыгъа. Аллагьны ачуву тийсе, бизге не болажакъ, аявлу дин къардашлар? Аллагьу Тааланы ачуву тиймекликден бизин барыбызны сакъласын. Экинчиси, гьисап-суалы къыйын болажакъ деп айта. Гьисап-суал этеген заманда Мункар, Накир къабурну ичинде лап да къыйын кюйде, тармакъ кюйде алажакъ деп айта. Аллагьу Таала шолайлардан сакъласын. Уьчюнчюсю де, аявлу дин къардашлар, жагьаннемни яллажакъ. Гёрдюгюзмю, аявлу дин къардашлар? Жагьаннемни яллажакъ деп айта. Тынч сакъла, аявлу дин къардашлар. Нечеки къолубуз бишсе де, гюнлеринден, жумаларындан шогъар дарманлар сюртюп айланабыз. Оьлген заманда, дагъы къутулмакъ кюй болмагъан заманда жагьаннемни ялламакъ тынчмы? Бугюн эс тап, гьей къызардашым ва мени агъам, иним, сен де этемисен бугюн зиналыкъны, тамагъынга гелип, Азраил малайик хырыллап сени жанынгны чыгъаргъанча, шо этеген ёлда бармыса да, шагьатлар да гёрмегенмисе сени, товба этип къайт ислам динге. Аллагьу Таала, я Аллагь, тюз ёлну тутагъанлардан болмагъа барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Бир хикаяны эсгерейим. Гертиден де, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында Ан Ибну Нужайид. إن امرأة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم عن جهينة. Гертиден де деп айта, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында Жугьайна деп айтагъан ерден бир къатын гиши гелди деп айта пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына. «Я Расулаллагь, – деп айтгъан, – мен Аллагь дазу салгъан затланы этдим ва дазудан чыкъдым», – деп айтгъан. «Эгер де сен пайхаммар бусанг, сен шо дазудан чыкъгъан болагъан жазаны бер», – деп айтды. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Не этген сен дагъы, къызардашым?» – деп айта. О заманда айтды деп айта Жугьайна деп айтагъан къатын гиши: «Гьей Аллагьны пайхаммары, мен бек гьёкюнгенмен, – деп айта. – Амма тек, – деп айта, – зина этгенмен, – деп айта, – шо зиналыкъдан айлы да болгъанман, къурсагъымда яшым бар», – деп айтгъан. «Сен пайхаммармысан, мени бу сагьат такъсырла, ахыратгъа къоймайгъан кюйде, мени ахыратда къутулагъан кюйде», – деп айтды деп айта. О заманда пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу къатын гишини тапшурма адам излеп, булай дёрт де ягъына да рагьму этип, атасын гёрген заманда атасын чакъырып айтды деп айта: «Эй агъав, шу сени къызынг асилик этген. Шу гьёкюнгенге ошай, шугъар къарувламагъыз. Яман да сёйлемегиз шуну. Шу айлылыгъын тапгъандан сонг сагъа тапшураман, сагъа аманат этемен, эй агъав, сен шуну акелерсен, шу сюйген, оьзюне сюйген затны мен этермен», – деп айтды. Шу къатын гиши айлы да болду деп айта, яш да тапды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелди деп айта. Жазасын берсин деп айта. Шо заман пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо къатын гишиге буюрду деп айта таш тёбелемеге. Бары да шо ерде жыйылгъанлар таш тёбелеп, шо къатынны жаны чыкъды деп айта. Жаны чыкъгъан заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жаназа намаз къылмагъа гьайын этип айланды деп айта. О якъгъа, бу якъгъа бурулуп, жаназа намаз деп айта. О заманда Умар асгьаб айтды деп айта: «Я Расулаллагь, я зиналыкъдан этген адамгъа сен жаназа намаз къыламысан дагъы?» – деп айтды деп айта. Гёремисиз, аявлу дин къардашлар? О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Гьей Умар, эгер де шу къатын гиши этген товба, гьакъ юрегинден этген товбаны бу сагьатгъы арабыздагъы 70 мунафикъге пайласа деп айтгъан, шо 70 де мунафикъни юреклери имандан толар эди деп айтгъан. Шу тавба этген деп айтгъан. Аллагьу Таала шуну дюньялыкъда муна гьана таш тёбелеме акъылындан къутултду деп айтгъан, ахыратда жагьаннемни ичинде болагъан азапдан. Эй Умар, деп айтгъан, Аллагь учун жанын берген адамдан, жанын берген адамдан артыкъ гёремисен жаназа намазын деп айтгъан. Артыкъ боламы деп айтгъан жаназа намаз къылмакълыкъ Аллагь учун жанын берген адамдан. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, этген ишибиз бар буса да, тюзюнейик, къайтайыкъ. Дагъы этмесге оьзюбюзге де, Аллагьгъа да тапшурайыкъ, дагъы этмесге шо ёлгъа салмасгъа. Неге тюгюл эсе, биз ойлашгъан учун болмай, Аллагьу Таала бизге рагьму этмесе. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай балагьлардан сакъласын. Шо шайтанны, къызардашларым, тузакълары болмакълыкъдан ва эргишилеге де шо юреклерине агъулангъан отлары тиймакълыкъдан Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Аллагь рази болсун, Аллагь Нурутдин гьажиге. Къардашлар, гьали шу Нурутдин гьажи этген насигьат бек агьамиятлы насигьатдыр, къардашлар. Китапларда ахыр къыямат гюнню аламатлары гьакъында эсгере туруп айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда къан тёгюлюв, адамны оьлтюрмеклик, зулму этмек, малын-мюлкюн чыгъарып алмакъ ва зина ишлер кёп болажакъ. Ер юзюнде шулай гюнагь ишлер кёп болгъан заманда Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю табиатына байлавлу болгъан балагьлардан балагьгъа тутар шо халкъны деп айта, къардашлар. О саялы бу зина деп айтагъан гюнагь онча да уллу гюнагьдыр. Аллагьу Таала бизге ер балагь болуп, сув балагь болуп, от балагь болуп, гьар бир тюрлю-тюрлю балагьлардан бизин такъсырламагъа бола, къардашлар. Тюнегюн биз барыбыз да гёрдюк. Яхшы кюйде ер де чайкъады бизин. Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюегенден: «Эй халкъ, Нурутдин гьажи айтагъан кюйде, зинадан сакъ болугъуз, шондан арек туругъуз, турмасагъыз, мен сизге бир уллу балагь салажакъман», — деп айтагъанлай, Аллагьу Таала бизге билдирип тура. Аллагьу Таала айтма сюеген затны англайгъанлардан Аллагьу Таала бизин барыбызны этсин, я Аллагь. Нурутдин гьажи, баракалла сагъа да, Аллагь рази болсун. Гёресиз дагъы, къардашлар, дагъы артыкъ арив насигьат болмас. Ону алдында Мугьаммат Амин гьажи этди насигьатны, гьали бугюн гёресиз, Нурутдин гьажи этди. Дагъы артыкъ арив ваъза, насигьат да болмас. Я Аллагь, муну атасы Нурутдин гьажини гюнагьларын Аллагь гечсин, анасына савлукъ, оьмюр берсин, шулай иманлы, динли авлетни тарбияламасын, я Аллагь. Къардашлар, жаназа къылайыкъ, салатул жаназа. Къардашлар, гьали бир нече керен шулай бир кантлар, затлар болду, бир-бирде этилген ваъза-насигьат эшитилмей къала тюпде. Баягъы бу аппаратлар нече тюрлю де боладыр дагъы. О саялы бирлери магъа айтгъан эди, шунда тюпге бир уллу телевизор салса, ваъза-насигьат этеген адамны да тюпдеги адамлар да гёреген кюйде, шо насигьатны арив эшитеген кюйде бир уллу телевизор салса нечик болур деп, шулай сёйлеп къалгъан эди, къардашлар. Шо башгъа шариатгъа къаршы чыгъагъан иш тюгюл. Телевизорну салмакъ булан, гьалиги современный техниканы къолланмакъ булан, халкъ ваъзагъа, насигьатгъа арив къайда тынгламакъ булан, шондан адамны юрегиндеги иманны, динни къозгъамакъгъа, иманны, динни артдырмакъгъа себеп боламыса, шону ярай этмеге. О саялы айтмагъа сюемен, олар, Аллагь биллагь учун мен шулай